Ci nɛy diaal jiääk ci duɔth ni nɛy kɛ gɔɔy mi yɛn ni ka jiääk kɛ yɛn ni ci cuɔ̱ɔ̱ŋ kä kuan a gɔɔ kɔn diaal. Gɔaa ni bia ku cuɔp lɛɛr. Ba min bä ka bä yɛ tok. Ca lat ni ni ɣöö ɛn cɛn go̱r ni ɣöö bä topic ni da̱ŋ rɛw dee kɛ mat kɛɛl at the same time. Message mɛ message mi go̱r ɣöö ba direct kä community. Kiɛ kä kɔn kɔn ɛ diaal tin dɔ̱ŋ tin te kä Facebook. Kɛ ko̱ran dɔ̱ŋ ci tuɔɔk thɔŋ mi. Kä ciɛ manidan. Cɛ tekɛ riet ti ŋuan ti bä raar thuŋni kɔn ti dee kɔn da̱a̱k. Dee lɔc raan mi dɔ̱ŋ jäl kɛ ji̱ kɛɛl dee ɛ wä yar. A kɛn tin bakɛ kui̱diɛn. Kɛ ɣöö cɛ jɔɔc ɛ tämɛ ɣöö ci kɔn tekɛ tɛk tɛk mi di̱i̱t. Thank you, Sunday. Thank you, darling. So mi cien wi̱cdɛ cuŋ nhial ɛ tɛn ni kɛn kɔm ni bi kɛn ku kɛn interrupt. Ba la bakɛ rui̱di yɔ mi ci yɛn bakɛ a liec ŋäc guɛc kɛ. And thank you for your support anyway. Thank you. So ɛn a gak jɛn bɛ kulɛ lɛl. Jɛn bɛ kulɛ lɛl ciɛ. Ala ɛn ba kɛ tin lɛ rɔɔdiɛn kä community dan. Kiɛ kɛ nɛy tin jiɛn ti wä thuk duël inɛni ti kɔ̱kiɛn tin wä kɛ kööt. Kiɛ tin kuth na kiɛ tin go̱r ɣöö nɛnɛ banɛ te dak lani kiɛ banɛ gak kɔrɔ kɔrɔ. Cä ruac thi̱n cäŋ ɛ kä ɛ cio̱o̱k ram dɔ̱diɛn kä cän ɛ go̱r ɛn ɣöö nɛnɛ dee ruac thi̱n because ɛn tam ɛ ti kɔn thi̱n ɛ tam mi jiääk. Mi cɛ go̱r ɛn ɣöö nɛnɛ mi dee ram ɛ gak kɛnɛ ram ɔ. Kɛ go̱r kɔn ɣöö dee ni rɔɔdan unite kɛ riɛk ɛ dɔ̱ŋ ci kɔn jek. Dhen ɣöö bä lɛ guic ni ɣöö gak kɛ ji̱. Kä guɛc ji̱ ji̱n ram in dee jal kɛ ɣä kɛɛl. Dhen ɣöö bi guic ni ɣöö di gak kɛ ɣä kä jɛn ram in dee jal kɛ ji̱ kɛɛl. Ba kɛ nɛy ti ciek kɛ nɛy tɔ̱tɔ̱. Cɛ te thuk ti ŋuan ti ci rɔɔdiɛn duec ni cieŋ i̱ bat la ka ignore. But cɛ jɔɔc ɛn tämɛ ɣöö kɛn dee kɛ na affect. Kä dee kɛ jalan kɛɛl dee jɛ yar. Kɛ nɛy ti cɛ tɔ̱tɔ̱ kɛ nɛy ti ruac kɛ right now. Thank you, Garkik. Ala ɣöö gakdan mëë cɛ tuɔɔk ni cieŋ i̱dan. Canɛ rɔ kɛp ala gaat ciek ca lar ɛn ɣöö ba kɔn näk nɛy ti la ji̱ kumɛ. Canɛ rɔ̱dan rol, no matter where you are. Which party do you support? Ci ba̱ny piny, ci ben kä ɣöö ji̱n gat Nuääri nakä nɛ kɔn baaŋ. Canɛ tet kɔn, canɛ kɛ käp. Kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ ŋäc kɔn jɛ jɛ mɔ. Mëë caŋ ɛ mëë cɛ tuɔɔk kä Nathɛr. Gaat kɔn diaal ci kɛn ɛ ready. Kä ɣöö riɛk ɛn ci tuɔɔk kä Nathɛr ɛ riɛkdiɛn. Cɛ wä tuɔɔk ɛn ɣöö nɛnɛ ca na calm down. Mëë ca na calm down ci na loc jɔk. Ci ram ɛ loc gua̱a̱th nyuuridɛ, ci ram ɛ loc gua̱a̱th nyuuridɛ. Mëë cɛ tuɔɔk cɛ ben jɔc kɛ wär ɛ ɣöö ca ji̱ Nathɛr ca kɛ näk. Ci na rɔ̱diɛn cikɛ wä nyɔk ɛ luny jɔk. Ci na luny jɔk ca ko̱r ca ben tɛɛr kɛɛl. Mëë cɛ baakɛ ca ko̱r mɔ ca liŋ cɛ te nɛy ti ci wä kä la video ni. Ti lat jɛ ɣöö nɛnɛ ciɛ läŋ. Cikɛ dual ci kɛn ji̱ Nathɛr ci kɛn kɛ pal ko̱r. Kɛ nɛy ti ci te gua̱a̱k ko̱r. Ruac ɛmɔ cuɛ rɔɔdɛ la̱r rɛy community dan gua̱a̱mɛ. Ɛ ruac mi cɛ nɔmɔ cɛ gua̱a̱k kɛ kɔn. Kɛ ɣöö mi jäl kɔn kɛɛl. Cɛ gɔaa ɣöö nɛnɛ banɛ rɔ̱dan kuc kɛ riet ti jiäk. Kä cɛ gɔaa ɣöö community mi di̱i̱t bä. Bi ram kɛl jiɛɛn bɛ wä insult kiɛ bɛ wä kueth. Ku thiecdä la ɣöö nɛ. Kɛn ciɛ läŋ mi kɛn kɛ ben ko̱o̱r a cikɛ dual. Nɛy ti kɔn tin ca gɔ̱r kä leth nɛɛni tin ci li̱w kɛnɛ nɛy tin te buɔ̱ɔ̱t. Ti ciɛ läŋ ti kɛ thi̱n. Ala ji̱ Wulaŋ. Kɛ nɛy tɔ̱ wä kɛn buɔ̱ɔ̱t jek di. Mi cikɛ nɛy ti te rɛy ko̱o̱r ɛn ci min ci tuɔɔk. Ɛ thiec mi di rɔɔdu thiec kɛ jɛ. Kɛ cäŋ ɛ kɛn nɛ diaal mi tikɛ gua̱a̱k ko̱o̱r kä tikɛ ni kä front line ci kɛn nɛ diaal la bar kɛ tɔ. Kä ci ɣöö ram ɛ ka̱n bär rɔ i̱ cɛ tɔ̱ nhiamdɛn ko̱o̱r. Da̱a̱ ɣöö kɛn nɛ jek bɛ li̱w thi̱n. Mi lat kɛ ruac mi cɛ nɔmɔ. Cɛ gua̱a̱k kɛ kɔn. Ɛ dääkni. Kɛn ɣöö cia jek kiɛ ci raan in jek in ɣöö bɛ ji̱ dhɔaar ɛmɔ. Bɛ kɛ wä jaw ɣöö bi lɔcdiɛn jiäk rɛy gaak ɛmɛ. Ni rɛy Nathir tëëkɛ thuk duël bä. Ti ca mɛn ci ni ɣöö ci kɛn te gua̱a̱k ko̱o̱r. A wäni kä cieŋ yɔl. Kɛn nɛy tɔ̱ muɔckɛ kɛ buɔ̱ɔ̱t di mi ci kɛn te gua̱a̱k ko̱o̱r mi cikɛ kɛn tɛɛr ko̱o̱r tɔ̱. Kiɛ ɣöö dee kulɛ ŋäth mi cakɛ näk kɛn diaal thilɛ ram kɛl mi ci duɔth jɛn ba kulɛ ŋa̱c nɛy ti kɛn nɛy tin tɛɛr ko̱o̱r. Ɛ ɣän inɔ mɔ cɛ gɔaa kä kɔn. Ci kɔn lɛ ben nyɔk jiɛɛn. A wa Gaa-jaak cikɛ ko̱r ci kɛn a lo̱k Gaa-jaak kɛ nɛy ti ci thiay. Ɛ ruac ɛmɔ gɔaa kä kɔn. Gaa-jaak cikɛ kɛn diaal ci thiay tɔ. Tëëkɛ tha̱a̱ŋkiɛn. Cɛ rɔ ciɛ läŋ tëëkɛ tha̱a̱ŋkiɛn ti näk na. But cikɛ kɛn diaal. Inɔ amäni ji̱ Nathir ti kɛ gaatkiɛn bä ti ci thiay. But cakɛ bi cɔl kɛn diaal cikɛ thiay. Amäni Lɔw mi tëëkɛ gaatkiɛn ti ci thiay ca bi ba bi Lɔw community i̱ cikɛ dual. Kiɛ ken kɛ ben gua̱a̱k ko̱o̱r. Cäŋ ëëdan tëëkɛ gaat Lɔɔkä ti ci kɔn kɛ nɛn ti te rɛy wec. Gaat Lɔɔkä tɔ̱tɔ̱ cia ŋa̱c cikɛ luny jɔk mëë cɛ yiëëth ɛn ko̱r. Ka tëëkɛ ɛn tämɛ. Ɛn i̱ cakɛ bä näk. Kä ni cikɛ dhɔriɛn ci kɛn represent. Ca dee go̱r ɣöö dee Lɔw diaal dee kɛ näk. Mi ci kɛ rɛw diɔ̱ɔ̱k ŋuan cɛ ben. Ba lar ti Lɔw thi̱n. Ɛn ci kɛn ko̱r joc. Mi kan wecdiɛn duany mac. Cɛ min ɣöö nɛnɛ i̱ cikɛ part of this. Kä mi lat kɔn ti ci ti̱ti̱ kɔrɔ i̱ ŋak kän ŋak ben kä kän ŋak ben. Nɔmɔ ni ɛ dääk ni wec. Kiɛ muɔɔr rɔl in jäl kɛ kɔn ɛ ɣöö kɛ kɔn gaat Nuääri. Ci yɛn ɛ yeny. Dee kɔn wä ko̱r ala gaat ciek dɔ̱ŋ dee nɛy näk kɔn gaat Biɛl Dɛɛŋ ala dhieec cɛ min ɣöö mi cia wä kän. I̱ ci yɛn te gua̱a̱k ko̱r ɛmɔ. Cɛ tuɔɔk cɛ tekɛ nɛy ti ŋuan ti ku Gaa-jaak ku kɛn kɛ challenge. Gaa-jaak kɛn kɛ ben. Gaa-jaak kɛn kɛ lät. Gaa-jaak kɛn kɛ na luäk. Gaa-jaak puɔ̱ny nɛn Yom Diŋ. Ŋa̱c ɛ la̱t ɛn ci kɛn ɛ la̱t, especially mɛnkiɛn. Cikɛ nyuur ci kɛn ɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ci ji̱ gaat dhɔaaran cikɛ te riɛk. Cikɛ group lɛp cikɛ yio̱w ci kɛn kɛ duec group ɛmɔ ta̱thi̱n. Kä tikɛ kä group in dɔ̱ŋ mɛn jalä kɛ jɛ. Cikɛ yio̱w tɔ̱ ci kɛn kɛ thol. Ca gaat kɔn ca kɛ moc kɛ buɔ̱ɔ̱t. Ca kɛ kap. Ca kɛ naŋ ro̱l Gaa-jaak ni Gambɛl. Gaa-jaak ɛ kɛn nɛy tëë kɔn cop. Ɛ kɛn kɔn cop kɔn nɛy tin cɔal i̱ Gaa-jiök kiɛ ji̱ Nathɛr. Ɛ kɛn nɛy tëë thi̱n nakä. Bi ram ɛ 10 dollar ɛ naŋ kiɛ 100 ɛ bɛ gaat ɛ tɔ̱ wä nyuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛn kɔn yio̱w ni jak. Kɔn nɛy tin cɔɔr rɔɔdiɛn i̱ gaat jiök i̱ kiɛ ciɛ man i̱ gaat tin ca näk. Cukɛ gaat ɛ tɔ̱ cu kɛn kɛ nyuɔ̱ɔ̱r. Kɛ lɔc nuääri kɛnɛ lɔc kɛɛl ci kɛn ɛ ŋa̱c ci gaatkiɛn tekɛ riɛk. Ɛ kɛn nɛy tin tiec kɛ riɛmdiɛn bä. Mi tëëkɛ gat mi dak riɛmdɛ. Kɔn mëë cakɛ nyuur. Kɛ pek ëë ci nɛy luäŋ ci na wä kɔ kutdiɛn thɔŋ mi ca kɛ gɔ̱r kɛn diaal mɛ ji̱ buɔ̱nɛ mɛ ɣöö ba ram ɛ ka̱m yio̱o̱di, ba ram ɛ ka̱m yio̱o̱di. Mi ruacɛ ŋa̱cɛ nɛy tin te duel wal nɛy tin tekɛ buɔ̱ɔ̱t. Kä ti̱i̱m mëë ta̱thi̱n. Mi ci Gaa-jaak cikɛ la̱t mi ci nɔmɔ la̱t ɛ ko̱r ɛ meth min guic yɛn ɛ dee yɛn ɛ dee kɛn ɛ joc ko̱r. Cikɛ yio̱w thol ci min ci yio̱w thol. Wi̱i̱ ɛmɛn kiɛn kɛ kɔn kɛɛl. Cikɛ gaat kɔn nyuɔ̱ɔ̱r kä Gambɛl. Cäŋ ɛ dan ëë ca wä bi ko̱ri bɛ ben. Mëë ca liŋ. Ɛn ɣöö Gaa-jaak i̱ they are ready. Kɛ ɣöö bikɛ wä kä Nathɛr. Ca move in dɔ̱ŋ ca jɛ mɛk. Ɛ Bär kɛnɛ Jɛpɛ. Ɣöö mi wä kɛ wä jiɛɛn. Banɛ män kiɛ lɔ näk kiɛ banɛ wi̱i̱kiɛn ba gaatkiɛn lɔ pɛc. Ɛŋu mi guic yɛn ɛ mi dee Gaa-jaak ɛ lät kä kɔn? Mi ci kɔn ɛ go̱r ɣöö banɛ rɔ da̱a̱k rɛy riɛk kä mi ci kɔn jek. Mi ci kɔn ɛ leth ɣöö canɛ lät kɛɛl cäŋ tëë mi lo̱o̱k kä ŋak. Mi guɛcɛ cɛ thɔl. Bakɛ rɔ ben jek yɔ kɛ jak. Cɛ tuɔɔk kä ɣöö ŋak kɛn ben ko̱r, ŋak kɛn kɛn ben, ŋak kɛn kɛn ben. Ɛ ben mi dhɛ ben kɛ na. Kä guɛcɛ kɔn thuk duëli kɔn diaal ca kɛ moc buɔ̱ɔ̱t. Kuɔ la luaak kan moc buɔ̱ɔ̱t thi̱n. Rɛy ko̱r Nathɛr. Kuɛ la Bentiu kan moc gua̱dhä kiɛ raan Pangak. Wec wi̱i̱ dee jäl kɔn kɛ ti ci wec ɛ thil jäl. Kä jäl mi cɛ wä wec ɛmɔ mi ci tuɔɔk rɛy dhɔaar ɛmɔ. La jek jɛ kɛ na kɛɛl. Dee yu thil gaat kɔn nɛy da̱ŋ ŋuan ɛ ti ɣöö thil ram mi ca näk kiɛ go̱r kɔn ɣöö nɛ dee na jiɛɛn kɛn diaal dee na wä näk. Ci riet ɛ tɔ̱ ben raar kä community dan. Kä kɛ riet ti dɛk ni kɔn. Ci tam kä ɣöö dee na bɛl. Mi ji̱ ram kɛl mi te rɛy nɛɛni tin dɔ̱ŋ län ŋɔak bi ŋa̱c ɛ ɣöö kɛ ŋa̱ni tekɛ ti ci nɛɛkiɛn li̱w tɔ̱. Kä kɛ ŋa̱ni tekɛ buɔ̱ɔ̱t tɔ̱. Mi cɛ gɔaa ɣöö nɛnɛ dee na rɔɔdiɛn blame ki bɛ wä tuɔɔk ɣöö dee na rɔɔdiɛn kuth. Bä cuɔ̱ŋ a guamɔ. Tëëkɛ message mi go̱o̱r ɣöö bä loc kä dämandan ni Dɛn Tuaŋ. Dɛn Tuaŋ ci gaŋ nän kɛ ji̱. Ba tëë ti tɔt ti bä lat. Kɛ message du mëë ci deliver yesterday kä ci luɔc thi̱n mɛndan kɛ run waŋ kɔkɔ. A kɔn mɛ ti kɔn ɛ wa mi näk i̱ ben raar thokdu. Kilɛ ni ji̱n ni kɛ thokdu. Kä mi näk raan kɛ mi keni kɔn päm kä thil i̱ evident. A la jiäkä. Ala kɔn mi ti kɔn nɛ kɔn diaal ni raan tëëkɛ gat gua̱lendɛ, tëëkɛ watdɛ, tëëkɛ raan mi la ram mi ca kɛ dap kɛɛl thokdu ɛ liɛn. Mi mat kɛn wec ɛmɔ. Tin ku kɔn lɛ näk ɛ walɛ. Ɛn ni raan tëëkɛ duɔ̱ɔ̱r thil ram bi lar i̱ dhɔra i̱ puɔth puɔ̱nydä thi̱n i̱ thil ram mi te gua̱a̱mɔ. Duundɛ ɣöö mi ci ŋa̱c ɛ ram mɔ i̱ jɛ ram ɛ la nääkdu min ci kɔn wä kɔak la wä liec jɔkdu. Ci bi go̱r ɛn ɣöö bɛ te yɛn bi yɛn tekɛ mi bi yɛn ɛ lat. Ɛn walɛ mi ti kɔn kɛ gaat kɔn. Ti ci jiɛɛn kä kɔn kiɛ tin guic kɔn kɛ nɛy tin näk kɔn. Gɔaa ɣöö ci kɔn kɛ diaal cɔl kɛ community. Dee raan raan ɛ cɔl kɛ ciötdɛ ŋa ŋuŋu ɛ jɛn kɔŋ na ɛ jɛn ci na näk kɛ ɣöö tekɛ kɛ surname ni mäni last name ni kiɛn. Ban mi ba bi raan ni dho̱l ciɛ ŋa̱t i̱ kiɛ ciɛ ŋak. Ciɛ ruac ɛn kui̱ yɛn ɛ lɛ lat ɛ kan Wulaŋ kan ɛ yɔ̱a̱t mac ɛ ɣöö ca lɛl ɛ gat ro̱th ma̱y ɛ ca ŋulɛ. Ala Wulaŋ mi kan ɛ yɔ̱a̱t mac. Ti nɛy juäär ria̱c nhial dee ɣöö käp i̱ ber yɔ̱n yɛn ɛ wec ɛ kɔn dua̱ny mac ɛ wec ŋu. Mi ti gat ro̱th ma̱y ɛ ram kɛl mi cuŋ kɔ kɔ kɔn gaat ciɛ läŋ. Mi ram i̱ cuŋ kɔ kɔ kɛɛl. Ɛŋu ɛn ɛ yɔ̱t kɛ Wulaŋ mac kä Nathɛr. Kɛnɛ Wulaŋ. Ciɛ min ɛ yɛn a liŋ thok nath mi ca ji̱ Wulaŋ näk ca ji̱ Nathɛr näk. They are next door. Ɛ kɛnɛ i̱ te kɛɛl tɔ̱. Thilɛ ko̱r mi ca mi lat kä Nathɛr ɛ bɛ thil gat ciɛ läŋ mi li̱w thi̱n. Ni kä ko̱ri muɔc muɔ̱ɔ̱nykiɛn meni ko̱ri rɛc. We are the same. Mi ci na li̱w kä Nathɛr kɛ kɛn kɔn ɛ kɛɛl tɔ. Thilɛ ɣöö kan Wulaŋ yɔ̱a̱n mac. I̱ kä ŋu ca Wulaŋ yɔ̱a̱n mac kan Nathɛr yɔ̱a̱n mac. Ci kɔn den go̱r ɣöö gaat diaal i̱ bikɛ li̱w. Kɔn mi ti nɛy kɛ gaat kɔ ti tekä kumɛ. Ti ŋäc nɛy kɛ ɣöö kɛn gaat ti kɛn näk nɛy tɔ. Ti kɛn kɛ ciöt. Ti dee cɔl kɛ. Dhen ɣöö ba nɛy ɣöö bap kɛ kɛ. Ba lar ji̱ riet ɛ tɔt ɛmɔ. A ba kɛ yuɔ puɔ̱ny. Kä min go̱o̱rä bä ji̱ luäk kɛ jɛ. A ji̱n ci bä nhial. Kɛ wun mi cɔali Tut Nyatal Cuɔr Ɣɔk. Cɔali Tut Pec. Ci bä nhial kɛ jɛ. Ci lat ɛn ɣöö tëëkɛ thurɛ ni ti cɛ kɔk. Cɛ jiɛn cɛ wä kä Apirka. Ɛ jɛ ram ɛn dɔ̱ŋ. Jak nɛ nɛmɛ ca kɔk. Whatever you said. Ban mɛn bäkɛ cien bäkɛ ɣɔar ni Tut. Cien bäkɛ ɣɔar ni Tut. Ba kä ɣöö raan mi lätdi raan kä riɛk. Gɔaa ɣöö bi tekɛ proof. Gɔaa ɣöö bi tekɛ evidence mi thuɔ̱k. Kɔn riɛk ɛmɛ mi ci naan näkɛ. Mi cieŋ ca kɔn näk cieŋ ëëdan kɛ duɔ̱ɔ̱p ja̱a̱ni kɛ duɔ̱ɔ̱p ja̱a̱ni nɛmɛ riɛk ɛmɛ cɛ kɔn jiäk ɛ cɔp ala cieŋ cik. Mi ci raan kac bi lat ci raan bi kuɔth kɛnɛ däman mi thil evidence mi gɔaa den tɔaŋ. Ci Tut ci näk ci näk kä kɔ. Ci näk kä kɔ kɛ ruac ɛn ci lat. Komi tëëkɛ tek thi̱n ɛ cɛ thurɛ ni kɔk a ba gaat kɔn wä näk. Tut Pec ti nɛ kɛɛl gɔmɛ mi ca jek dee lät kä duɔ̱ɔ̱r. Mi cɛ lat kä mi cek ni jɛ kä. Ɛ ci jɛn gua̱a̱dɛ. Nɛmɛ ci duŋ South Sudan ɛ ŋak ŋak ɛ jiök ti̱nɛ ti̱nɛ. Gua̱n ɔ bi tekɛ evidence mi gɔaa mi nyuuth jɛ ɔ ram ɔ bi accuse kɛ duɔ̱ɔ̱p mi thuɔ̱k. Mi ci ŋa̱c. Kä kɔn kɔn ɛ din kua gaat kɔ lɔ näk. I'm telling you. Go̱rä evidence mi thuɔ̱k. Mi lätdɛ mi ci Tut ɛ latdɛ nɔmɔ. Ɛ cɛ thurɛ ni kɔk puɔ̱nydɛ ɛn yom diŋ go̱o̱r ɔ biɛ la thuɔ̱k ɛ la ɣän. Mi cɛ kä naŋ piny. I need a proof. Then ɣöö i̱ ji̱n yɛn ɛ jɛ puɔ̱nydɛ ɛn yom diŋ mi lät Tut Pec kuc luɔcɛ. Ɛ cɛ lat kä kɔk. Kɔn gaat ciɛ läŋ. Mi tëë rɛy nak nɛɛni ti̱ti̱. Ciɛ ɣöö ca lar cä ŋak a kiöthi cɛ thuɔ̱k cɛ lät. Tut bi nɛy ɛ päli kä kɔn gaat ciɛ läŋ ɛ ci nɛy ka̱m proof. Kiɛ ci nɛy ŋa̱c ji̱ Tut ti tëë rɛy näk nath. Then wä bi raan raan wi̱i̱ a kiöth ci lɔcdɛ tɛɛth kiɛ ɣän ɣän I have more info. Muɔcɛ kɛ thumb. Give me a thumb up. Ba Facebook däk gäk. Mi ci lɔcdu tɛɛth ci rɔɔdu jek kɛ la wä bi information ni naŋ raar. Tëëkɛ ti bi luɔth kɛ ti bi ŋa̱c ɛn ɣöö ti̱ti̱ jiäkɛn. Muɔcɛ kɛ thumb, muɔcɛ kɛ thumb. Ba Facebook däk gäk. Muɔcɛ kɛ thumb, thumb, thumb. Go̱o̱rɛ jɛ ɣöö tuut peny mi cɛ lät kä kɔ. Ɛ tëëkɛ threat ni ti cɛ jak. Bi luɔc kɔ. Tuut mëë jiɛn ɛ guamɛ jiɛn ɛ kɛ te luaak Kuɔth ci min ci lar ɛ pastor. Jiɛn ɛ kɛ luaak Kuɔth mëë yi duɔ̱p wä jiäk cikɛ luny jɔk. Kɛnɛ wä cop gua̱a̱c cɛ wä cop thi̱n ɔ. Ram a naŋ threat ni gua̱a̱ kɔɔk kɛ thi̱n. We need a proof, go̱o̱r nɛy rɔ thi̱n ni go̱o̱r nɛy ŋa̱t di. Ala puɔ̱ny nan yom diŋä. It's not about you and Tut, whatever ci yɛn dundun wä lat. Puɔ̱nydä go̱o̱ri jɛ gɔaa ba ŋa̱c jɛ gɔaa wä Tut pec. A ram kɛl mi ci nɛmɛ lät kä gaat ciɛ läŋ. Kiɛ go̱o̱ri ni ɣöö muc jɛ riɛk. Ala Facebook. Ca kɔn ŋa̱c thi̱n, ŋa̱c kɛ gui̱i̱r kɔn. Mëë dan la wa̱a̱ ɛ ŋak, ŋak ɛ gui̱i̱r, ɛ gui̱i̱r, ɛ gui̱i̱r. Ɛn gui̱i̱r ram mi ŋual information ni thop kɛ pɛth la go̱o̱r ɣöö ba kɛ liŋ kä jɛ. Ŋa̱c kɛ gui̱i̱r kɔn, ŋa̱c kɛ buɔc kɔn, ŋa̱c kɛ weakness ni kɔn, ŋa̱c kɛ ram ɛn lon ni jɛ nɛmɛ, ɛ mi gɔaa mi go̱o̱r ɣöö dee lat. Mi ci mi dee tɛ̱̈. Ŋa̱c kɛ kɔn. But ŋäc ji̱ mi ci dee ta̱c kɛ mi di ta̱c. Mi lät kɔn nyin ti̱ti̱ kä Facebook. Ɛ bi raan wä accuse. Kä thil i̱ evidence. Gɔaa ɣöö bi lar kɛ gua̱a̱tɛ. Kɔn gaat ciɛ läŋ go̱o̱r nɛy proof. Mi nyoth jɛ ɣöö Tut i̱ ram mi näk nɛy. Mi cɛ threat ni tɔ̱tɔ̱ cɛ kä kɔk kɛ jɛ. Ciɛ min ci lar ɛn ɣöö mɛ ca nath ca Wulaŋ duec macɛ kɛ jɛ mɔni ɛ ɣöö gaat i̱ ŋa̱c kɛ gua̱a̱thdiɛn. Ala kun nɛy lɛ kuɔth ki kuc lɛ kuɔth kɛ na. Ɛ ɣöö mɛ ca Wulaŋ duec macɛ ni i̱ ɣöö nɛnɛ gaŋ kɛ nɛɛkiɛn. Wi̱c mi di̱i̱t like that dee näk. Kä mi jiök ji̱ Tut i̱ tëë rɛy nɛni tin duec yio̱w. Tin kualɛ luäk kä kɛn gaat tɔ̱. Dee kɛ näk kä moc kɛ yio̱w. Ciɛ mani diaal. They name they on the list. Ci lat Wulaŋ mɛ ca duec mac kɛ jɛ mɔni ɛ ɣöö ŋa̱c kɛ jɛ gaat ciɛ läŋ threat ni kiɛn ca ɣä ko̱n nɛŋ ni kä Nairobi ni ɛ jalam ni ɛ jɛn ca wec ca duec mac kɛ jɛ. Gat ma ŋun näk nɛy rɛy nɛy ni diaal. A thuɔ̱k thi̱n. A ba kä puɔ̱ny. A la ji̱n wut i̱ cɔal i̱ Dɛn Tɔaŋ Dup. Yɛn diaal ciɛ Tut cɛ lat ɛn ɣöö tëëkɛ movement de mi kuɔ support. Ji̱n ti kɛ movement du mi ku support. Cɛ correct kä ji̱. Yɛn gaat kɔ diaal ti la gaat Nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛn ni raan tëëkɛ raan mi ku support. Ala ji̱n Dɛn Tɔaŋ mëë ci thia̱a̱c cäŋ ɛ dan ɛ näk ina yɛn ɛ gar jiath. Ji̱n ci luny kä Nuɔ̱ɔ̱ri nunu ciɛ mama lec kɔ cä riɛmdun wuɔth piny. Mɛ dee ben gɔaa walɛ kä Facebook a bi ben riɛɛri tëëkɛ Nuɔ̱ɔ̱ri ti nhɔki. Kä ɛ second ɛ third time. Kɛ ji̱ raan Riɛk Macar ci jiɛn kä Riɛk ci wä kä thar jiath dɛɛŋ kɛ nɛ Wuluny kɛ Gatduel. Mëë ci wä guic ɛ ko̱ pay rɔɔdu ri̱t kɛn ko̱ri ti̱ti̱ kɛn mëë ci movement dun cia jiɛn cia na wä näk. Nɛy ti te kɔɔr ri̱k kä kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri. Nɛy ti te kɔɔr gat rɔ duel kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri cä yɛ warning nɛ mɛ cɛ gɔaa cä ŋiɛn dan nɛy ti nɛnɛ ti nɛ ti nɛ. Cuali diɛn bi tet kä kulɛ guic. Mëë bi social media ben gak raar. Mobilize ɛn di̱t. Ɛ gat jiath dɛŋ cäŋ ɛ duec yɛn ɛ yio̱w. Gat jiath dɛŋ cɛ lɛ ca gak raar Riɛk Macar thok bapɛ cɛ cu tenɛ cɛ cu tenɛ. Cu yɛn na mobilize kɛ mobilize ɛn di̱t. I̱ tëëk kɛ gat duel mi wä gat Macar woc kiɛ thil pä. Mëë cɛ wä guut cɛ wä guut ɛ wä cia dholi cia kɛ wä näk tin te kɔɔr ri̱k kɛnɛ gat duel. Ji̱n ci ben luny kä kɔ mɛ bi nɛy ben ɣɔr. Ci ben luny kä kɔ Dɛn Tɔaŋ ma lec kɛ mëë cä la̱t. Ci Nuɔ̱ɔ̱ri ben jiök kä sorry. Mi dee nɛy ben ŋäth ɛn walɛ. Mɛ di wä gueny ni thiac wut mi cɔal i̱ Tut Pec kui̱ luɔcä. I̱ ci Tut i̱ cɛ thiac i̱ ci raandan kä ji̱n i̱ ji̱ ɛ jɛn dämuɔɔn ni gat muɔɔl ni. Ci Jesus. Gan mɔ len Wuluny mi kun nɛy lɛ wä näk a tämɛ. Your best friend, your everything. Kɛnɛ Gatjiath Dɛŋ. Ɛn i̱ kɛn gat i̱ ti̱ti̱. Ɛn ŋot yɛn maar yɛn. Information ti la no̱ŋ ji̱ ŋa. Ɛ ɣöö gat i̱ ka gua̱a̱m ɛ bikɛ ŋa̱c i̱ bikɛ la̱t jɛ. I̱ gat ti ka gua̱a̱m ruac i̱ kɛ dhɔl nuääri. Kä cikɛ näk cäŋ ɛ Dɛŋ. Ji̱n dee bɛ luny kä kɔ walɛ bi nɛ bi bɛ riɛɛr kɛ nɛ kä ci kɔ riɛɛr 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 ji̱ walɛ mɛ i̱ na nyieny i̱ na nyieny kä ŋa̱t ɛ cua ko̱r päl ɛ cua ŋa̱t ɛ lɛl ko̱r cua ci raan na thop kä tëë nɛnɔ. Tëëkɛ information ti ci diath thop kä Facebook. Mi nhɔk jɛ gaat ɛ tɔ̱ bi kɛn ɛ thɛɛp. Tëëkɛ ti ci dee tac kä ti lat di kɛn diaal. Or you give them information. Kä kɔn bakɛ ji̱ ŋäth di kä gaat di kɛ mɛnhiku. Kä tuut mɛ kuc ala wä jiök ɔ tuut di cɛ thiac i̱ ci raan ŋa̱t päl i̱ thiac du tëë ram mi kän thiac kä yɛ yɛn gaat di. Mi thilɛ ram mi ku raan thɔ puɔn nuäär kän yɛn a gɛy. La ɣöö yɛn bi yɛn a thil bi rɛn ni gua̱a̱ny ku gaat li̱w thi̱n. Bia kac kui̱c ɛmɛ. Ba kä wä näk. Cia wä guic cɛ slow down. Cia nyɔk a kac kui̱c ɛn däŋ. Cia kä bä näk. Kac ni yɛn ni nɛnɛ thum thum ni yɛ man pa lɛɛk mi ya yɔt wi̱i̱ wacä. Jesus. Ɛn nɛy bi nɛy ŋäth kɛ jɛ mɔ. Ɛ cäŋ ɛ mëë ci nɛy ben jiök ma lec kɛ mëë cä la̱t cäŋ ëë ci na mëë ci nɛy na wä näk kɔn ɛ wä luny. Wä luny dee kɛn ɛ cɛ na näk diɛn ɛn kä jek ɛ buɔy kɛ jek cɛ dualun ŋa̱c yɛn gat tëë jäl kɛ jɛ kɛɛl cɛ ŋa̱c ɣöö who you are. Dee kɛn ɛ cɛ dualun cɛ kulɛ ŋa̱c i̱di. Kä yɛn diaal cia communicate kɛ jɛ cia rɔ thop cie cä lɛ la wen ɛn ɛn ɛ thil ɛ lɛc. Ɛn thilɛ ma lec mi ci la nɛ cieŋ in dan ɛ ci ga cia jal kɛɛl yɛn ɛ wuluny. Ko ci na li̱w thi̱n ni. Thilɛ ma lec mi ci lar. Ɛn walɛ mi ci ben. Bi bä lar bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ gaat nuääri. Thilɛ ram mi lo̱k ji̱, but we scared. Dual nɛy kɛ ji̱. Dual nɛy kɛ ŋäcnɛ ci tha̱a̱ŋ kɔ tëë ca̱ŋ ëë näk. Ɛn tämɛ tha̱a̱ŋ nɛy thi̱n nyɔk kɛ lia̱a̱. Cum mi nikɛ ni ciaŋ. Wiaa ko̱r. Wiaa ko̱r. Ko̱r mëë cɛ ku ben cieŋ ëë kɛ nhial. Ɛn i̱ thɛr ram mi ci kɔt kä kɔn. Cikɛ duth li̱th ɛ tämɛ run wëë te ram mi dɔ̱ŋ ben bi kɔn nyɔŋ jɛ buɔ̱ny kɔɔrɛ. Ala ɣöö ɛ kɛ kua̱n näk. Raan la ŋok ko̱r kä ti̱thi̱n thi̱n. Ci ko̱r ɛ ŋok kä nanɛ. Kä ci ko̱r ɛ riali kä nanɛ. Min dee iluäŋ kɛ ɣöö di kɛ support. Ɛ ɣöö di com nikɛ. Kɛ raan mi ŋi̱i̱c jɛ thilɛ tetdɛ duɔ̱ɔ̱r ci ja jiök i̱ wer ko̱r cäŋ gatdu. Kɛ ji̱n mi ci tetdu cɛ muɔth ɛ thil i̱ ŋɔak thia̱ŋni ɣöö di dual dual kuɛ i̱ thäp. Ɛn tämɛ la liɛŋä jɛ ja̱kɛ ben thi̱n i̱ ci rɔɔdiɛ lot yɛn dhɔl. Ko̱r ɛmɔ a ci päk yɛn dhɔl. Wiaa makɛ kɛ wi̱i̱nikiɛn. Message mɔ mi kämi ni jɛ gatdu kɛnɛ ram mi ti̱i̱ kɛ riɛm kɛ jɛ. You can't even say that. Kä ba la̱r ji̱ min ca cä ni go̱r ba lat kɛ jɛ. Komi jiök yɛn gat i̱ jianɛ. Kä na thɛr kiɛ jian rɛy lɔkä mɛn dan i̱ wiaa makɛ kä wecdiɛn kɛ nɛy ti jäl kɛ riey nhiali. Jäl kɛ kɛ piny. Mi cikɛ jiɛn ci kɛn a ŋa̱c ko̱ ti ŋi̱i̱c jɛ ti nani kɛ na̱a̱k nath ni rɛy nath ni puɔ̱n ji̱ dɛn tuaŋ di yua̱t di wec cikɛ jiɛn. Dee dee rɔɔdɛ lɔ lueec wi̱c kä na thɛr kiɛ dee rɔɔdɛ lɔ lueec rɛy lɔkä mɛn dan mi ci kɛn te thi̱n. Mi cɛ rɔɔdɛ lueec. Dee wec dee käp ɛ kɛn. Gaat diaal däär ɛmɔ ca kɛ ŋak thi̱n kui̱c ɛmɔ ku kɛ lɛ wä luny kɛ wec ca wec ca käp. Ruac ɛmɔ ci dee guic. Ci gɔaa ni ɣöö kɛn kɛ nak ɛ nyuur ɛ gua̱a̱t tekɛ thi̱n. Dee na jiök ɣän ɛnɛ i̱ ji̱n i̱ wiaa ɛ ba̱ny ɛ wec piny ɛn tämɛ wiaa lɛn ɛ dho̱r kiɛ lɔ mak. Wiaa wec ɛ tekɛ thi̱n. Wiaa wec ɛ tekɛ thi̱n. Kɛn cakɛ bi lɔ näk. Kä ko̱rɛ ku kɔn lɛl cäŋ ɛ na nyi a ci pek a lɛl kɛ jiɛc in bo̱r a dik ci mɛn ɛmɛ. White Army. Nyieenyɛ. What happened now? Ɛn i̱ ca kɛ näk. Nɛy tëë ca näk pan kä jɛ. I don't think kɔn i̱ banɛ cuɔ̱ŋ kɛ kui̱dɛ kɛ ni̱n da̱ŋ rɛw tia̱ benɛ. Ba kɛ pa̱r wec. Ci ku thuŋ thuɔ̱k inɔ kɛ kui̱ Nuääri. Ɛ ɣän inɛ. A puc mi ci raan jiäk bɛ raan accuse. Kiɛ bi go̱r in ɣöö ram mɔ i̱ bi lɛl. Gɔaa wä bi tekɛ evidence mi thuɔ̱k. Kɔn diaal amäni ɣän. Bi ŋa̱c ɛ gɔaa kɛ nyuɔth ɛ kä Facebook bä kä wä ciötkiɛn päl. Bi raan ɛ dhil ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö ram mɛ ta̱a̱ kɛ evidence mi nyuɔth jɛ, yes. Ram mɛ ɛ ram mi ci thiay. Ɛ ŋäc ŋakɛ kä ŋäc ŋakɛ. Kɛ thilɛ ram mi ci thiay mi dee ram mi ci thiay kueth. Cɛ dee min tuɔɔk. Kulɛ gɔaa ni ram mi te kä ciökɛ ba kulɛ ŋäth ɛ ɣöö ŋakɛ cɛ nɛy bi mɛn ba̱ny piny. Ɛn cäŋ mɛ ɛn video ni kua guic jɛ la yuɔth rɔɔdɛ jɔk because why? Ŋa̱c jɛ ni tam mi ci jek ciɛny wi̱du dee yɛ nyɔk gir. Di na naŋ raar pa̱nyɛ la group mi di̱i̱t mi di̱i̱t muɔyä kɛ tham. Muɔyä tham. Di na nyɔk gir raar. Kä ŋa̱c jɛ di rɔɔd wä ri̱t yɔ den ɛ wä nyɔk duɔth thi̱n. Guic kɔn rɔɔdan. Ɛn gaat kɔn. A kɔn kɛ ci kuŋ mi ci kɛn bi luäŋ. Ko̱r ci kɛn ɛ tɛr a kɔn kɛ cia jek message ni ti wrong. Kɛ gɔaa ni ram mi ŋok duɔ̱ɔ̱r kä tëë rɛy duɔ̱ɔ̱rä. A kä ɣöö banɛ rɔ̱dan accuse ŋak tëë nɛ raan ŋak i̱ raan ŋak. Meni ji̱n kärɔ̱ bi rɔɔdu kɔn thiec ji̱ raan ŋak. Kä tëëkɛ Nuääri yi li̱w kɔn ri jɛ kɔn naŋ raar cukɛ wä li̱w. Cuarɛ kulɛ wä nyɔɔr ruet bä Nuääri kulɛ ben jek nɛy tëëkɛ nɛɛkä. Kɔ mi Nuääri näk thil Nuäär mi nhɔki. Kä movement ni te muɔ̱ny muɔ̱nydɛ kua lɛl kɛn diaal wä kɛ Nuääri thuk. No need to be moving anywhere. Cäŋ ni jɛn ko̱r cual wä cual kɔn ni Nuääri. I̱ cual i̱ Nuääri di wec di̱t käp kɛ jɛ. A thil movement mi te ciöt mi dɔ̱diɛn. Mi ci kɔn jek ni jɛ wä nɛnɛ. I̱ Nuäär, i̱ Nuäär, i̱ Nuäär mɛ bakɛ ko̱r tɛɛr kɛ jɛ ciɛ min ci wac a mi jɛ tɛɛr kɛ jɛ. Ɛn ci kɛn ɛ tɛɛr ci kɛn ɛ luäŋ. Ciɛ wä cɛ ŋaŋ ni wä uniform cɛ ŋaŋ ni wä unite cɛ ŋaŋ ni wä nyɔk no̱o̱ŋ. I̱ jɛn dee wecdan kiɛ dee dhɔran gɔaa. Ɛn gaat kɔn cuay kɛ thuk lɛ leni cuay kɛ thuk kɛ buɔ̱n mɛ bia kɛ thuk kɛ buɔ̱n mɛ. Ɛ jɛn tia liŋ ɔn ta̱a̱ la kuany kɛ ni ɛn gatdan kɛ ɣöö bɛ kulɛ wä nyieny kɛ gaan man i̱ yɔ ca näk ba ram mi dɔ̱ŋ bä kuany i̱ thi̱th kɛ dup ti nak ɛ kɔn. Kɛ dup ti nak kɛ kɔn kä ɣöö banɛ rom kärɔ̱. Gaat cakɛ bi jak kä cakɛ bia jiök a ci pek ɛ ko̱r yɛn dee yɛn tɛth piny ɛ bia wä nyieny kɛ na. No, mi ci ti thi̱n, don't say that. Mi kulɛ te nhiam ti thi̱n kuat wä ɛ ɛn te banɛ jɛ bo̱o̱th wan luik tɛth piny ba i̱ guɔ̱ɔ̱r. Kɛ kɔn diaal mi ri̱ŋ kɔn yan ben kä America gua̱a̱mɛ. Daa ɣöö tha̱a̱ŋ na dual kɛn kɛ cakɛ dee näk cäŋ i̱. Kɛ mi ji̱n wut puc di yut ni ɛn thaar gua̱a̱n riöp kɔr thi̱n ɔ. Kä gaat thil mec ka̱n kɛ kɔk mɛ dɛy mecni. Kä ba ka jiök ɛ wiaa ko̱r ɛ wiaa mak ɛ wec ɛmɛnɛ wiaa mak ba ɣä yuk bök ɛ nhial ba wec diɛ lɔ käp ci gɔaa ni ɣöö ji̱n di li̱w gua̱a̱ kɛl. Ɛn tämɛ yɛn ɛ ri ji̱ kulɛ thia̱a̱c tëë ci Nuääri kuɛ wi̱i̱ a näk wanä ba wä näk wanä. Yɛn yɔ ci bɛ nɛn ci Nuäär tekɛ ŋa̱t ci wi̱i̱ a buɔɔr in kui̱c mi bi wä nyɔk luny nhɔakä yɛ. Nuääri cakɛ dämɛ lɛl inɛ ɛ ca Nuäär muɔyä kɛ tham. Ca Nuääri cakɛ dee bɛ lɛl inɛ. Kä cikɛ näk cieŋ ëë kä kɔn a gua̱mɛ bi ben cuɔ̱ŋ i̱ ji̱n ci nyɔk wä lel kui̱c ɛmɛ. Nɔmɔ ci mi gɔaa. Wut i̱ cɔal i̱ Tut nyɛ taal cuɛr ɣɔ̱ɔ̱kä ti yɛn kä the same boat. Ti yɛn kä the same boat mi lat kɛ ni thia̱a̱c kɛ thia̱a̱c ti ŋak kɔɔr ŋak ti ŋak kɔɔr ŋak yɛn gaat ti diaal ti yɛn kɔɔr ŋakni ti yɛn kɔɔr ŋakni. But mi cɛ tuɔɔk ci min ci lar ɔ gɔaa ɣöö nɛnɛ i̱ tëëkɛ threat ni ti cɛ naŋ. Ti cɛ naŋ. Kɔn gaat ciɛ läŋ. Pal ɛ accuse ni te kui̱c ɛn ɛ accuse. Go̱r nɛ evidence. Puɔ̱nydɛ Tut nyɛ taal cuɛr ɣɔ̱k mi jɛ näk nɛ. Go̱r nɛ evidence. Ci bi accuse ni jɛ baŋ kä Facebook. Tëë duel ni pan mɛ walɛ cɛ wä raar. Leth ci bɛ dɛ ni nööŋ päl wä raar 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 ni cä kä dee nath. Tuut mi tëëk ran mi kueth support mɛ di ji̱n curɛ päl jɔ̱ɔ̱r. Mi ciök ku bä rol ɛ tämɛ yɛ Nuäär. Who know next month. Wä bi riet ku rɔ guɛl kɛ yi pay ka cät. Jesus. La wi̱i̱ ɛn i̱ cäŋ ca kueth i̱ cua ri̱t wu dɛn tɔ̱a̱ŋ. I̱ cäŋ ca kueth ŋu war ji̱ kɛ tuut kä ɛ wut. Kɛn i̱ ji̱ kueth ci ram i̱ na kueth bä ci mi ŋa̱c i̱ ɛ pastor. Ci bɛ ci shock. Is really shock. Mi tëë ran mi kueth support. Alɔŋ cɛ nɛ näk. A wä. Who care? Cia nɛy bi duec kɛ gaat kɔ te te kumɛ kä cua ka cua lɛ kɛ cie läŋ. I̱ kiɛ ji̱n Wulaŋ tikɛ kɛ ciötkiɛn. Ciɛ kɔn cie läŋ diaal ci näŋ na tɔ. Ram mi ci raan näk ba ciöt ɛ guöth raar ba nöŋ. Ciɛ mëë ci dɛn tɔ̱ cɛ thia̱a̱y cɛ na näk kɛnɛ wut ɛ cɔal i̱ Gar jiath ga̱a̱c thar jiath dɛɛŋ. Ka̱n kɛ wä cɔl kɛ thuk dueli ca kɛ cɔl ɛ ciɛk. Gat i̱ ti̱ti̱ cikɛ na näk kɛ dhɛmɛn ɛmɛ. That's it. Ca yɛ bi wä cɔl kɛ thuk duelun. Ɛ ji̱n i̱ bikɛ i̱ bi na ɛ puɔth ɛ ŋuan i̱ bi ciöt kiɛ nöŋ. This is dangerous. Let me tell you, mi ci careful, you will pay those consequences. Ko ci ko̱r ja̱a̱ni kɛnɛ Nuääri mëë wal ci kut pay tuɔ̱m ni na te dhorikiɛn. Tut pec ti nɛy kɛɛl ɛ gua̱a̱mɛ. Kɛnɛ ciɛ mani mi wac jɛ wä jiäk run i̱ ram kɛl mi jak gaat ciɛ läŋ ti janɛ ɛn bä wä dhɔrä mi cien ko̱r ɛ luäŋ ba ŋuɔk nyiman ni nyɛ muɔc nyɛ muɔc ɛ nɛnɛ kä Facebook. Nyiman nyiman ɛ dɔ̱ŋ jɛ nɔ nyɛ luaak nyɛ luaak cuɔrɔɔk. Mi jɔɔc ɛ puc i̱ ɛ tuut i̱ cɛ tɔ̱tɔ̱ kɔk. Nuni i̱ bi dɛndiɛn ci na bi kuɔth baaŋ kä thil i̱ proof. Mi tëë raandu mi lo̱k jɛ mi ci ji̱ wä jiök bia kɛɛl yɛn jɛ bi jiök ca kɔn cɔl. I'm serious. Gɔani mëë la waŋ ŋak tëë kä Jubɛ i̱ ŋak cɛ ŋa̱t ilɛ nɛ mɛ kɔn Nuääri ciɛk. Kɛ kɔn Nuääri ciɛk gɔaa wä bi tekɛ proof mi nyuuth jɛ ram mɛ bi a kiöth kɛ thuɔ̱k. Ci näk ɛn tuut. Ci näk ɛn tuut. Gua̱n ɣöö ci lar ɣöö yɛ thiac i̱ tëë raan mi kueth support thilɛ ram dee ruac thi̱n. Cu ɣöö i̱ cɛ threat ni kɔk i̱ cɛ ni mɛ lɛl. Gan maar kui̱c mi jiäk mi ci kɔ mi ci raan ɛ kɔ la thok duël idɔ̱ŋ. Gaat kɔ cikɛ li̱w rɛy ko̱r ɛmɛ. You need to bring proof. Ciɛ min ci cu lat ni jɛ mɛ naan kɛ run an i̱ proof i̱ dee ni kä ca lar ɛ dhɔl dhɔl da̱a̱n di. No̱o̱ni ɛ dhol ɛ ciɛ wä lat ɔ mɛ ca kök threat ɛ tuut pec. A bä kɛnɛ jɛn kɛ man. That all I can tell you. Mi wi̱cɛ wä lat kɛ duɔ̱m ya thi̱n ban dɔp kɛ dɔp mi ken inɛn kän yɛ mi nɛn mɛ dɔp ɛ thar wut ɛmɔ. Mi dɔp ɛ thar wut ɛ. Jɛn in dee la̱r ji̱n ɛmɔ. Gat ciɛ läŋ tin ca kök threat ni ɛ tuut. No̱o̱nikɛ. It's not only you and tuut ti ci a kiöth bɛ you pek yɛ la yɛn darɔ. No. Go ne threat, go ne threat ya. Ko tut kɛnɛ lɛ cop kä Yom Diŋ, kɛnɛ lɛ cop kä Wulaŋ, kɛnɛ lɛ cop ni. Cɛ cu pek dup kɛ ci duɔp jiɛk cikɛ rɔ ri̱t. Wä kɛ la tim di̱t kɛn kuay diaal, kuay thuk duëli diaal tin la use malä. Ci ram mi la rɔɔda dal kä ma cakil bä. La tëë ni kɛ ta̱a̱dɛ. So mi tëë movement dɛ mi kuɛ support kä nɛni kɔ kä thil mi cɛ ni lil nɛy thi̱n. Thilɛ mi kunɛ benefit thi̱n, thilɛ mi kunɛ nhɔk thi̱n, mi go̱o̱ri jɛ. Ban mi cɛ tëë ti cɛ kɔk ti wee näk nɛy. Go̱o̱r nɛy kɛ kɔn gaat ciɛ läŋ. Ɛ ciɛk. Mi ŋäc ji̱ luɔt yɛn. Ciɛ jɛn kä rɔ bi tekä trouble mɛni ji̱n. Mi tëëkɛ nɛɛku ti bi wee a piöth thuk duëli ti kɔ̱kiɛn ku ka a piöth. Palɛ wëëlɛ i̱ ciɛ läŋ di, ci ciɛ läŋ thiay, ciɛ läŋ ken kɛ ben, ciɛ läŋ. Mi tëëkɛ nɛy ti la nɛɛ gat ro̱oth mac, cikɛ nɛy diaal la nɛɛ gat ro̱oth mac. Mi ken kɛ wä ko̱r. Kä mi kan Wulaŋ kan i̱ yuan mac cɛ min ɣöö nɛ, we are not part of the war in a thing, in Nasir. Tëëkɛ gat ciɛ läŋ ti ci lɔcdiɛn dɔŋ. Ti cuŋ thi̱n riɛk a bum, riɛk a mɔ a bum. Ca ciöt wec mi di̱i̱t ca bi yar kɛ kui̱ ram kɛl. Kä kɔn i̱ rɔɔdu a thiec i̱ ti kɛ nɛɛku thi̱n. Did you have a family member mi la ram mi ci thiay? Ci kɔn gaŋ ni rɔɔk kä kɔn diaal. Gat ro̱o̱th mac tëë ciöt. Bia ciöt ɛ use. But cia bi wi̱c jiɛn kä community, bia ciöt community wi̱c yar. Ciɛ läŋ a lat yɛ ca kɛ näk. Tikɛ ji̱ buɔ̱ni tikɛ nɛy ti ci li̱w. Ci Lɔw bä tëëkɛ nɛy ti ji̱ buɔ̱ni ti ci li̱w. Ji̱ Bentiu tikɛ nɛy ti te buɔ̱t ti ci li̱w. Ti ji̱ Pangak kɛ nɛy ti te buɔ̱t ti ci li̱w. Cäŋ ka raar wä näk kä area diɛn ca näk rɛy Nathɛr. Don't need ɣöö banɛ rɔ da̱k. Kä make sure ɣöö you accuse somebody kä ti kɛ evidence. Tëë ruac mi cä la last time kɛ video ta̱a̱ kɛ proof. Ta̱a̱ kɛ proof. Cɛ ni bi wok baŋ mi thilɛ mi cä nɛn thi̱n. Mi ci lat. Ɛ ɣän ni Dɛn Tuaŋ. Mi jiök ni ji̱ tit ki car ni jɛ. I̱ bi Tut bi ruac mi cɛ nɔmɔ bi jɛ lat. It's not you and Tut right now. It's not only Tut. Kɔn nɛy ti kɔn go̱o̱r nɛy thuɔ̱k. Kɔn nɛy ti la gaat ciɛ läŋ tin guic ji̱ näk Tut kɛ. Go̱o̱r nɛy thuɔ̱k kä ji̱. Nɛy ka̱m proof, nɛmɛ jɛn warɛga, nɛmɛ jɛn ruac ëë ca jakä wut ɛmɛ, nɛmɛ ɛ jɛ kɛn yio̱w tëë ca jakä ŋak, ci Tut kɛ naŋ, yio̱w Tut cɛ threaten ni kɔk threaten ni ca kɔk ka̱m ŋak ŋuŋu kɛnɛ ŋak ŋuŋu. That's it, ɛ jɛn go̱o̱r nɛy. Pal wä bi na te ri̱i̱r nɛ kä social media. Ciɛ läŋ kɛn kɛ wä ko̱r, ciɛ läŋ kɛn kɛ nɛmɛ lɛl, ciɛ läŋ. Ɛŋu ka Nathɛr Wulaŋ bo̱kɔ, ɛ ɣöö ɛŋu. Ci kɛ lät. Mi kanɛ bo̱k inɛ juäär yɛ nhial dee wä käp bä bär bo̱k nɛy. Kä ciɛ wä nɛnɛ ci nɛy te gua̱a̱k ko̱r. Kä ciɛ wä tëë gat ruɔth ma̱a̱c mi gaŋ kɔ. I̱ kiɛ thurɛ ɛn ti ca kɔk kä jɛ lo̱k wä ba Wulaŋ yuan mac. Dɛn Tuaŋ mi ken ran min a kiöth rɛy tekädu min ci lat. Is very bad. Is very bad. Mi tëë nɛɛku ti ku a kiöth thɔŋ ti guic i̱ bi nööŋ rɛc nööŋ ni kɛ rɛc thuk duël ti kɔŋ, not us. Kueth ni nɛ kueth ni mɛ lat yɛn ɛ tëëk gaat kɔ ti ku yɛn kɛ guic i̱ tëëk gaat kɔ ti kä li̱w rɛy ko̱r mɔ. Cua na wä bi na däk piny rɛy gua̱a̱m mi jiäk mi go̱o̱r kɔr thi̱n. This time we need each other. Kä raan la kuthini ram mi puɔth puɔ̱nydɛ mi gɔaayi. Mi thilɛ mi jiäk mi ci lät kä Nuɔ̱ɔ̱r ti kɛ ruac ɣöö ɛn raan dee yi challenge. But mi ji̱ ram mi ti tetdɛ kɛ lia̱a̱ Nuɔ̱ɔ̱ri nɛmɛ bia kɛ nyi cɔp bi nyɔk kɛ nyi cɔp ci kun mi cuŋ wi̱i̱ wacä. Näk inakɛ pɛl bi ro̱l ben a keny raar kä Facebook i̱ tëëk Nuɔ̱ɔ̱ri ti ɣɔr kä näk kɛ näk kä ji̱ nyɔn näk inɛ. Ɛŋu ci raar rɔ kɔn a jac jɔni wa kuɛn ni ram i̱ thia̱a̱ yɛ kä ɣän. Ci nɛy ti kɔ̱kiɛn ti diɛn bi nyuɔ̱th kɛ cu kulɛ pay gɔaa nɛ bia clean. Mi ci tet tet rɛy nak nath. Ci ŋa liŋ i̱ Tut ŋa mi näk kiɛ tëë Tut mi raan min duay yio̱w ti wee näk raan. Mi yɛ thiac jälɛ luɔ̱ŋ luɔ̱ŋ mi go̱o̱ri jɛ bɛ lɛ wä marɛ dier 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 bakɛ jɛ wä nyɔk ŋäcni. Mëë yi thiac dee nath ɛ tapnɛ kä social media kän ga̱ny ɣän kɔn ji̱ kän kɔn gak thi̱n. Kän kɔn gak. Cä rɔ cien dee mi ŋäth cieŋ wee ti ɣac ɣac cieŋ ɛ ci yom dee cam jɛ yom. Jesus. Ɣän kuay lɛ ŋäth let kɔn kɛl for what? I'm not be safe to work with you. I'm not be safe. Raan mi ci tuɔth mi nhiam mi ci lɔɔk cɛ thuɔ̱k cien nyɔ ŋa̱th rɛy tekädu. Kiɛ ji̱n ca pa̱r wec i̱ ci yɛn a näk yɛn gar jiath dɛɛŋ kɛ lony. A ji̱n ca pa̱r wec muc. Keep going. Ci rɔ dhɔl a bi nhɔk. Trust me. Keep backing on Facebook. Lat kɛ ti lat di. You really, really excite this war. You really, really excite this war and you are not in the front line, my friend. Jiäk ram mi näk a nɛn ti kɔ̱kiɛn kä cɛ bi wuɔp thi̱n. No matter what you do. Riet ku ti lat kä Facebook guic nɛ jiäkiɛn kɛnɛ gɔykiɛn. You like to bring information ti ci den a moc kɛ heart attack. You can't enjoy this war, man. People are dying. Tëëkɛ ti di dismiss ti di lat nakɛ ti ci di lat. You are not safe. Pɛl wä la wi̱i̱ tham tham. Tham tham will not gonna help you. Mi wee wä cop thok duëlu. Stop abusing people. Stop. I'm sick and tired with all your nonsense yɛn ji̱ Facebook ti. Mi ci raan dee la nhiam na la lät yɛn. Ko̱r cɛ dee mɛn pak. Ko̱r cɛ dee mɛn pak a wiaa yɛn dhɔl wiaa nyieny a wiaa. Jesus. Dee wä tëë gatdɛ mi ba wä bär. Ko̱r ci raan a lat mi tëë thi̱n. Ma ci raan jiök ni ji̱n mi jiök raan wiaa nyieny kä ci te gua̱a̱k kööth that la cie wä kɛ ni raan lia̱a̱. Cu dual pay mi jiäk. Mi guic jɛ dee nɛ diɔk kun näk bi nɛ bi rɔ nyuɔth diɔk. Dhɔl jianɛ wiaa tɛth piny. Tɛth piny gaat cakɛ bi lɔk wä ca bi lɔk käp mi cikɛ tɛth piny. Kä nɛy ti thil mec tëë dɛy ti cia kɔk. Nɛy ti daŋ ni ŋet nɛy diɔk kɛ jäl kɛ mac kɛl nɛy dhieec kɛ mac kɛl. Ci duniɛn ɛ buɔ̱m kɛn gaat ɛ tɔ. Facebook tëë mi luäkɛ. Ci luäkdiɛn ɣöö mi tëë mi ti tet kä ti dee raa life de save. Tëë ko̱r mi bi kɔn ɣä nyuɔ̱ɔ̱r kä ŋuɛnɛ kä na kɔt. Mëë cɛ riɛɛr ɛnɛ mëë cikɛ kɔt kɛ ja̱a̱ŋ. Aŋa ci kɔt kä kɔn ɔ. Luak nyɛ both. What do you mean? Who are you? Ɛn ni gat tuaŋ. Information ni kukɛ reduce. La raan ŋuɔ̱ŋ ni ko̱r mi tëë thi̱n. Ko̱r mi ŋäc ji̱ ɣöö nɛ mɛ cɛ bi wä jek. Kä cɛ gat mi gat cɛ bi wä ci gat bi wä li̱w thi̱n. You can't tell people we are mak kɛ, we are guamɛ nɛ kɛn tämɛ ja guamɛ bɛ cop guamɛ bɛ wakalɛ bɛ kukɔk lɛ cuɔk bi kɛ taak ku ji̱ nhiamɛ. Jesus. What information? Too much. Bɛ jɛ kɛ nɛ kɔn nɛ de kɔkiɛn ti liŋ yɛ. Ŋäc yɛn mi ca lɔ heart attack. Ko̱r cieŋ ɛ ci nani la bä raan kä ŋuan kä bädäk. Ay, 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 ay. La cie ba yuan mac. Thilɛ thar. Enjoy. Enjoy death of somebody. Ɛ cuɛ cu tenɛ, cuɛ rɔ cu lɛl nɛ, ɛ cuɛ cu tenɛ. Information ni bäkɛ ni. Where did you get all this information? Kɛn nɛy tin kulɛ te thaar wec gua̱a̱m mi tin kua lɔ nɛy ko̱r kɛn kɛn ni liŋ. Bi liŋ in deri di̱t ɛmɛ. Who give you information? Somebody that you know. Ci na li̱w i̱ thuɔ̱k. Bäkɛ ka̱n kä ŋak bäkɛ ban nyak käm ŋak. Riɛk in di̱t ci ko̱r ti dee guut. Ci li̱a̱m in dee guut. Kɔn näk ji̱ jɛ ram ɛn kuc lɛ jiö ji̱n ti̱ni. Kä näk ji̱ bä jɛ ram ɛn kuc lɛ jiö wi̱ni kä bi̱ni. Tëkɛ mɔ bä thuɔ̱k kä kɔn. I̱ cɛ information ni wä jiäk kä ŋak. Information ni jiäk ɣä jɛn gua̱n tɛɛr kɛ jiäk jiäk ni beni. Bikɛ ben nyɔk a tiap piny a waka beni. Bi nyɔk a jiɛn ɛn tämɛ cikɛ tɛth piny bä cikɛ nɛ ready. La bä rom lɛ kä nyɛ ŋuɛn ŋuɛn. Jesus. What a war. What a war. Give me a thumb. Thank you, thank you, thank you, Mama Mary Nyakuma. Thank you. Ala an thilɛ ram mi go̱o̱rä bä nöŋ rɛy. So somebody send me a request. Thilɛ ram bä nöŋ rɛy go̱o̱rä ni ɣöö ɛn kɔn nɛ Dɛn Tuaŋ bä nɛ lot ɛ check. Dɛn Tuaŋ, don't scared me, don't scared me, don't dual i̱ a woman ni ci bi loc. No. I'm a woman, but I'm capable to deal with men. I'm a capable to deal with men mi nhɔk ɣöö bi mi jiäk bɛ tuɔɔk kä bɛ na kuɔth bɛ rɔ kulɛ guiy kɛn thiay. Kä cɛ nɛy näk kä bɛ na bi yɔ ɣän Nuäär 100%. I'm 100% Nuäär. Ŋak mɔ jɛn ci thiay, ŋak mɔ jɛn näk na kä cɛ näk ɛ cɛ riɛmdɛ gi̱thinɛ. Ci tëk dee luäŋ ɣän Yom Diŋ. Ci tëk dee luäŋ. Ci tëk dee luäŋ a ɣän i̱ di̱t i̱ ɣä. Ko̱r kuanɛ jɛ tɛɛr kɛɛl ce̱tkɛ ta̱a̱ ci kɔn wä kɛɛl. Banɛ tëë wal päl but cu ŋak la wi̱i̱ guic ŋak i̱ jɛ thiay. Ɛ ŋak ci raandan ŋak i̱ jɛ näk na. Kä ji̱n ɛ ji̱n one of them. Gua̱n kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn tëë ken thiay ni kɛ life. Ɛ ɣöö kɔn bä ŋak kul bi nɛ ŋak kul jiök ŋak mɛ ci raandan ŋak mɛ ben mɛ lɛn ɛ gɔaa kɛ kɔ. Cu yɛ nɛy tëë i̱ ka̱c wi̱i̱ wacä. You don't need to even pointing your finger on somebody else. A wa mi nyuuth raan in mi yet ku ti kɔŋ bikɛ ni nyuuth. But yet kä ti ti yɛn nyuuth kɛn ci ɔ te mi dui̱r. Thilɛ mi dui̱r yɛn kɛl. Ɛn cuɔ̱ŋ cieŋ ni kä. Ciɛ mɔ an bɛ yɛ päl thilɛ nɛy ti go̱o̱rä bä no̱ŋ. Yɛ riet ɛn ɛmɔ. Bakɛ Dɛn Tuaŋ kɛnɛ nɛy tin kunɛ accuse kä community. Ciɛ läŋ cikɛ dual, ciɛ läŋ cikɛ tɛnɛ, ciɛ läŋ kɛn kɛ wä ko̱o̱r, ciɛ läŋ. Kɛ nɛy di cɛ tɔ̱tɔ̱, I'm not happy kɛ kɛ. Ɛn wanɛ canɛ la̱t ni ɛn ko̱r. Wanɛ canɛ gaat kɔn support ram mi ji̱ lɛl cäŋ ŋäc jɛ ŋak mi tëë kui̱c mi cäŋ ɛ. Kä cɛ ben ɛn tämɛ ben na ben support. La̱t nɛmɛ, la̱t nɛmɛ mi ba luäk gaat kɔn. Mi tëë ram mi tëë movement ɛ bɛ duundɛ wä la̱t kä mi cɛ cu gɔaa ciɛ mëë ci kɔn ɛ lar ɛn ɣöö nɛnɛ. Whether ji̱n ŋa, ji̱n ŋa ci kɔn ben kɛɛl. Ni ɛn Yom Diŋ mëë ci ɣa̱c ɣöö ɛ wä lik thilɛ mi lɛlɛ. Cä kɛ jiɔn ɣöö wa ko̱r wa kä ciɛ mar nakä. Cä jiɛn. But cien jiɛn i̱ cä thiay. Jiɛn ɛ kɛ ɣöö ɛn a wa lät kɛ nɛ a kɛɛl. I̱ yɔ mi cɛ lɔ ben la ɣöö ko̱r mi ɣa̱c ɣöö cɛ in buɔl ben luny. Ben luny gua̱dä. Ɛ täämɛ wa ko̱r wa rɔɔdä riöp kɛ kɛ ciɛ mari. Cä ɣa̱c mi ɛ bi ɣa̱c ɣöö ya ka̱m raar ya wa nyieny. Run mi ciɛ ci ɣa̱c ɣöö lɛ wä nyɔk ɣöö in buɔl kä ko̱r bä lɛ wä luny ciɛ ma ɛn kuäär ɣa̱c ɣöö go̱o̱rɛ nɛmɛ, go̱o̱rɛ nɛmɛ dee kɔn nɛmɛ lɛl ciɛ mɛn cä lat mɛ daan. It doesn't matter mi nakɛ ci muɔri, no matter where you are. Tini walɛ tini ber ca na näk. Jɛn ku kɔn lɛ guic gaat kɔn mëë riɛl kɛ cieŋ ɛ Riɛk Macar ti ŋa̱t di nɛnɛ ɛ Riɛk Macar cɛ ko̱r thɔl ɛ te ko̱r cɛ ku ben ni kɛ ciök ɛ diɛɛl ɛ ni raan dee ɛ buɔ̱mdɛ ku nyuuth. But cikɛ wee lik. Thilɛ raan ɛ aŋkɛl. So kɔn bakɛ nyieny kɔn White Army. Ɛn White Army. Bä nyieny na kui̱c mɔ. IO kuayɛ support kɛ Nuäri ka thi̱n. Ɛn nɛ mi ci kɔn rɔ̱dan yuɔth thi̱n cieŋ ɛ mi cɛ te mi ci raan ɛ wä lo̱k thi̱n cɛ wä jiɛn kɛ jiɛn ciɛ duer bä wër. But are you form something mi bi gaat Nuäri wä näk? Ciɛ mëë ci lɛl dɛŋ. This behavior, your behavior from last time and now, mi cɛ dil guic thilɛ kɛ different. Nhɔk ɣöö cia wä ɛlɔ̱ŋ ɛ duŋ ɛ ji̱n ciek bä. Ko̱ri dia tɛr kɛ kɛ pa̱a̱t ni. Ko̱ri dia rom kɛ män ni kam män. Dhol pɛth ɛ cäŋ ni niɛn cɛ niɛn. Duŋ ɛ ji̱n ciek bä. Hee. Ka̱n ɛmɛ nɛn. Duŋ ɛ ji̱n ciek wec daa ni ca nyɔ ilɔ̱n ŋak ca wee ya ilel ni, ya ilel ni ŋak ca ikuɔth. Kualɛ kui̱c mi gat ilɛ kɛn ya te dɔ̱ŋ kuth kɛ bä. Cä ni bi ŋa̱c. Lam gat ma information thil gua̱n naŋ kɛ na thi̱n. I̱ ɣöö ba wä lar ɣän. Ɛ ɣöö cu tuɔɔk. Ka cɛ nyuuth a duel ŋak. Ɛ ca thok duel tämɛ. Bɛ nöŋ nhial. Bɛ ben kɛ nhial tämɛ. Ɛ mi wee kɛn cia rɛl kä bɛ nyɔk ben kɛ piny. Ɛ cu kɛ tɔ̱tɔ̱ kɛ ti na scared. Ca ka lat kɛ. Tëëkɛ nɛy ti ciɛ manikiɛn wi̱i̱ni ti kɔn thi̱n ti guic kɛn yɛ. Ci kɛn niɛn kɛ wär kɛn cäŋdä mi ci raan duɔ̱ɔ̱r wä liŋ kä ciöw raan nɛnɛ la ben tëë ni däp däp. Tëë cieŋ mi ciɛ yɔt kä cieŋ ɛ tiɛ wä guic kä ciöwdu mi ca ben dun a wi̱i̱ yum diŋ ɛ tëë ciɛ mandan cikɛ guil ɛ tëë mɛ kä rɛy cakɛ jɔ̱ɔ̱n ka̱n kɛ nɛ kä ji̱ liŋ kɛ ni te diaal ɛ liɛŋ kɛ kä dɛn tuaŋ ɛn tëë nɛ diaal yikɛ thuk ca jɔ̱ɔ̱n nɔ nɔ nɔ. Ca jɛ yɛ la ɛ dɛŋ lat kɛ ma. Mi ɛ dɛŋ a pɛl lɔcdu piny. Cic ni nhial, cic ni nhial. Len lɛ wä gat tin loc kɛn pɛl piny. Len lɛ wä ruac kä ciöwni len kɛ lɛ wä liŋ information ni thi̱n. Dɛŋ ɛ jɛn ti diaal bɛ kɛ nööŋ ɛ jɛn. Ti diaal kɛ la thuɔ̱k tɔ. Ti diaal ɛ jɛn bikɛ ben kä jɛ. Kui̱ jɛ näk ana näk tɛ nɛy ti ŋuan ni näk. Kä tɔ̱tɔ̱ la ka la ram ɛ clean. Ci ram i̱ miɛth ap la ka lat ɔ. Ca ruac ɛlɔ̱ŋ. Kä cɛ tɔ̱ɔ̱c thok duëlu. Dɛn Tuaŋ. Cä tɔ̱ɔ̱c thok duël pɛn mi la wi̱i̱ pal ɛ kɛ ruac. Ɛ kɛ ruac ɛ cua mi cia jiäk ɛ ruac ɛ Facebook. Tëëkɛ ram mi kuäth ɛ cu ri̱t thi̱n. Ɛ ca Facebook dee report, Facebook te la report ɛ kɛ kɔn diaal i̱ ɣɔn i̱ Facebook ɛ kuöl la ŋun ti lat i̱ ti ci nɛy kɛ lat. Ɛŋu ka ruɔ̱n mi ya report la gak jɛ completely. Ji̱ lar ɣöö moyɛ kɛ tham, I will get paid for it. Moyɛ tham, ci na ŋɔŋ ɛ tham ni dee yɛn nath tekɛ puɔn ni ciaŋ i̱ tham tham. Nɛ diaal di kɛ lany cɛ ni mɛ dani. Dee Facebook du gek. Mi ca i̱ report, yes, kua na report. Mi ca i̱ report. Ba gek ba i̱ moc kɛ 30 day. Ciɛ jiök, no matter what you do, ji̱n ti thar mechanic, kä ti thar ɛ phone, ti thar computer. Gak jɛ. Ɛ jɛn ɣöö moc ɛ kɛ tham tham. Wun diaal la guiy ŋa̱t guiy ɛ ruac ɛ tham, ɛ tham ɛ teti. I̱ kiɛ ɣöö ba wä nhɔak kɛ nyin ku tin kɔn wac kɛn. Thilɛ mi ti thi̱n, you give us the stress. You stressing us. This war, we celebrated a lot. Moc ɛ tham, ɛ ba gek ɛ tämɛ, ɛ cuɔt ɛ cu lɛl ɛn, ɛ tham up, ɛ tham, ɛ tham. Kun a lɛ la̱t kä ŋa̱t mi kä ran ɛ la̱t bi moc tham up kiɛ comment, doesn't matter. Ciɛ big deal. Ba ji̱ wä guic kä Facebook bi na moc hard time a kua lɛl nɛ kä nyak a jɛ lɛl kä ba Facebook mi ya report ca ci kac ni ɛŋ ca i̱ moc ɛ tham wä gɔt ni jɛ wuɔmdu. Ci ba gek tawali. Cakɛ gek kɛ lo̱k mi latdi. Cakɛ gek kɛ thil ina. Ni mi guli thil nɛy ti guic ji̱ dhatu. You are boring. Ti kɛ nɛy ti ŋuan ti guic ji̱ bä. It doesn't matter. But ci Kuoth waŋ ni jɛ lɛpdu. I̱ mi bia tok i̱ live video. Thumb up. Cakɛ li̱w nɛnɛ ca i̱ guic baŋ i̱ ran thumb lɛl. Mi cɛ i̱ addicted kɛ thumb up, put your thumb up. Kuar wara ku ja tuany kärɔ. Kɔ ji̱n you can do it too while you are talking. Ti diaal inɛ bikɛ lɛ la hurry, hurry, hurry. Ɛŋu? Ɛ yan kɛn dee na cu kä matar. Cikɛ na cieŋ like this. Ci na ŋɔŋ kɛ thumb every day. Bä ŋak expose kä ti expose in tin te nhiamdu kɛ tuɔk kɛ gär gär nɛnɛ. Thumb up. Ba a täm ciɛ ma gak jɛ. Ŋualɛ jɛ lɛl ca report in ca ŋa̱t mi daan cu a cu. Riɛk mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ɛn thumb bɛ ilɛl ŋu ca cuɔ̱ŋ nhial wal kä thil mi nɛnɛ. Ci wä lɔŋ ji̱n, you need to stop. Min ci la rɛy dhɔaar a kɔn ciɛ läŋ dhol cɔal i̱ Tut ɛ te rɛy thok lokä. You need to apology. Ci mä tɔt pɛl ɣöö ti la lɛl kä Facebook ba yuɔr rɛc bi ji̱ kɛ wä diel kɛ jɛ. Dhɔr a ruac nɛ ama lat ji̱ duɔr. Tëë kä thi dat. Puɔ̱nydɛ tuur nyɛ taal cuɛ rɔɔk. Cualɛ Tut Pec mi kui̱ jɛ Tut Pec kui̱ luɔc. Tëë kä thok lok. Kä ciɛ läŋ gua wä bi thuɔ̱k lat. You need to apology kä bi na jiɛ ɣän ci thuɔ̱k ca kac kac ɛ dho̱l ɛmɛ. Ci thuɔ̱k mi tëë raan mi ci nyiir go̱o̱rɛ bia wä loc kɛɛl duɔlɛ. Otherwise bä luny kä Facebook. Bä luny kä Facebook. Otherwise Tut bi nɛ naŋ kɔɔr. Kɔn ciɛ läŋ. Cɛ wä lɔcdu. Bi nɛy Tut naŋ kä kɔɔt kɛ duŋdu bia wä ben yɛn kɛ evidence ni ku. Gan muɔɔr diaal mäni in puɔ̱nydu ka kä kumɛ. Information ni la jiäk kɛ gar jiath dhɛm kɛ nɛ wä lony. You still there. You try to pull us. I̱ ji̱ raan White Army ti kɛɛl kɛ ŋu kulɛ ben in carrying ni information ni nɛni diaal in kɔn ŋɛn in nyin kumɛ. La ɣöö business. You don't have side. La ben ni raa thok di jiök dholi wia ko̱r raa ci pek wia tɛth piny. Ji̱n wun mi di̱i̱t cäŋ wuk jiɛn ŋɔɔ yɛn dhɔl täm dee ji̱ yäm ni gua̱a̱ li̱w kɛ diabetes thilɛ ni kan kan. Riɛk in thuɔ̱k. Kɛ min ci guic leny ni yiɛri a pik. You need to lose weight to fight. Ɛ jɛn dee la̱r ji̱. Dee la̱r ji̱ tiɛt dee thukun yɛn ɛ diaal la wä ciɛ läŋ kän kɛ wä ko̱r. I̱ ciɛ läŋ kän kɛ wä ko̱r. Tiɛt dee thukun. Ɛn ni raan bä tɔ̱c thok duëli. Yep. Thank you, Galam. Well, mi ci lar jɛ before, don't do that is the problem. Ɛ jɛ ni problem mi tɔn mi ci lun kɛ kɛ ne tut. Cɛ kui̱c ɛn wä nɛ mɛ. Ɛ rien mi di̱i̱t mi bi family wä investigate like a family ciɛ läŋ. Tin kuɔlɛ lar ɛn wä tut cɛ jiɛɛn cɛ threat ni kɔk. Cɛ kɛ jak. Cɛ wä kam gaat Wulaŋ. A gaat Wulaŋ mɛ ya wecdiɛn duec macɔ. Ji̱nä cɛ nɛ näk. Cɛ nɛ näk ɛ Dɛn Tɔŋ kɛ ran mi näk kä Facebook. Jɛ wä la näk ɛ na bɛ get away, cɛ bi get away kɛ this. Because he's not gonna play somebody life. Ti na ɣaŋ ɣaŋ ni cieŋ i̱ ciɛ läŋ ken kɛ wä ko̱r ciɛ läŋ kä ca kɛ näk bi nɛy. Mi cɛ ku com ni kä ɣän ɛnɛ kɛ gaat kɔ lɛ nɛ lɛ bä näk tɔ̱. Ŋäc nɛ ni gaat kɔ ca ciötkiɛn ŋa̱cni wän ɣöö ŋäc raan ɛ yäŋ yi raan rom dup kɛ jɛ dee kɛ näk ni rɔ. Nɛy tɔ ŋäc nɛ kɛ ɛ ɣöö yi tuur rɔɔdɛ bathin cɛ kɛ kɔk ɛ mäth rɛyni. Bel nööŋ kɔn ci nɛy kɛɛr ɣöö tuut i̱ yɛ thiac tëë kui̱ ŋa. Ɛ mi go̱ri jɛ ɛlɔ̱ŋ cɛ nɛy näk. Cɛ rɛ ɣöö Dɛn Tɔŋ cɛ thiac ni wän tëë gua̱a̱th ɛmɛ wëë thi̱n cɛ naan näk cieŋ ëëdan kɛnɛ Gat Jiath Dɛŋ. Kɛ Wuluny. Ca pal wä mi cɛ lar ɛ wal ëë bëë. Ciɛ wä i̱ clean. I̱ tɛkɛ nɛy di bä nɛ ŋak i̱ ciɛ ji̱ daan ŋak, ŋak i̱ ci thiac, ŋak i̱ ci thiac. Kä jɛn in miɛth. Ɛ jɛn ram ɛn tekɛ miɛth ci na lo̱ny ni kɛ riɛm. Ɛ jɛn in dee la̱r i̱ Gat Tɔŋ dup. Ɛ jɛn in dee la̱r i̱ kärɔadɛ kɔn evidence ni go̱o̱r nɛy kɛ. You need to bring evidence mi nyoth jɛ ɣöö tuut i̱ cɛ ti ci tɔ̱tɔ̱ cɛ kɛ la̱t kä community. Cä thuɔk a ruac, yɛn nɛy ti kɔŋ ti pay ben. Ba päl inɔnɔ, ba bɛ loc ni tin dɔŋ lɛ rɔɔdiɛn kä community, kɛn ni ɣöö gɔaa ɣöö kɔn banɛ jal kɛɛl. Mi ci kɔn i̱ jiäk ɛn ɣöö nɛnɛ ciɛ manɛ dan cikɛ te riɛk. Gɔaa ɣöö banɛ lät kɛɛl, cɛ gɔaa ɣöö bi na rɔɔdiɛn, bi na gak kɛ rɔ kɛ rɔɔdiɛn, kiɛ bi kɔn rɔɔdan accuse kɛ mi dɔŋ ci jɛn gua̱a̱dɛ. Canɛ jal kɛɛl, Gaa-jaak ka ko̱r, Gaa-jaak ci mänkiɛn lät ɛ bum, kä gaat kɔn ka kɛɛl kɛ gua̱a̱th ti kɛ thi̱n. Inɔ bä, Lɔw bä, cikɛ lät, ji̱ Bentiu cikɛ lät, Pangak cɛ lät. Ɛnɔ, kɔn diaal kɔn ji̱ keny, kɛ kɔn gaat ciek. Nɛy dee tiani ti tɔ̱ te nhɔk Nuäär tɔ. Canɛ rɔ kɛp kɛɛl, lanɛ kɛɛl. Ram mi jɛn ni nɛnɛ, i̱ bɛ nööŋ ni miɛth rɛydan banɛ jɛ jiö yɛ ci tam kä ɣöö nɛnɛ bakɛ problem ni bakɛ kɛ correct. Cä ruac ɛlɔ̱ŋ ni mandan kä cä thuɔ̱k. Ɛn ba kɛ kɛn tɔ̱tɔ̱. Kɛn tɔ̱tɔ̱ bä ben go̱r ɣöö bakɛ clear kɛ ɣöö cɛ gɔaa ɣöö bi raan duɔr yuɔr rɛy wec. Kä ŋäc jɛ wec mɔ tëëk ji̱kɛ ti ti thi̱n. Ji̱n tuut pec, go̱o̱nɛ proof kä ji̱. Ciɛ mëë ci lat pan, ci gua̱a̱du ci lat. Ba thil mi ci nyuɔth ɛn ɣöö mi ci nɔmɔ ci lat. But a ram a kuci accuse, go̱o̱nɛ evidence ni. Kä both side, mi ci lat ala thuɔ̱k, ji̱n tuut, you are in trouble. Mi ci lat mi ci nɔmɔ. Thank you. Thank you. We are very strong. Kä nɛy min dual kɛ duɔ̱ɔ̱r. But mi ca ji̱ kɛ community bɛ nɛy accuse. Kiɛ bɛ nɛy kueth community bɛ ciɛ läŋ kueth kɛ duŋ kä ɣöö nɛnɛ kɛ kui̱ gan kiɛn ti te kä kumɛ. But a ran a la ja̱ny ni community ɛmɛn ni jɛn tëëkɛ jɛ. Duŋ ɣöö ci kɔn bi wuni kɛ kɛ ɣöö bi raan wiak mi ci te mi ci lo̱k bi raan wä lar bi raan cɔl kɛ ciötdɛ. Bi ku kueth. Bi cu kueth. But ci wä ba na lɛl ba na wä cɔl kɛ community ni kiɛn. Cɛn a nhɔk. Jɛn gua̱a̱ la tɔ̱ ɛ thuk duël in a thi̱n. Mi ɛ tɔ̱ thuk duël kä ci lɛp ci riaŋ riɛk. Ci riaŋ kɛ riɛk. Mi ca dɔŋ kä ci lipä. Ban te thi̱n. Trust me nɛmɛ. Mi näk na. Cɛ kac go̱r. Cɛ kac go̱r. I'm telling you. Cɛ kac go̱r. Dɛŋ cien bi kueth kɔ is the first time wä ban mi cɛ nɛmɛ ban lɛl. Guac kɔn ni mëë dan ni mëë ci thiay.